Helo a chroeso i gyflwyniad Carlam Cymru e-ysgol. Heddiw byddwn yn canolbwyntio ar uned 4. Felly, yn y cyflwyniad hon, fyddwn yn canolbwyntio ar y sgiliau arholiad, achos wrth gwrs mae yna nifer fawr o opsiynau o fewn y cwrs hanes, ond fe fyddwn ni yn edrych ar cwestiynau arholiad, ond yr un bydd y sgiliau bydd modd i chi drosglwyddo at unrhyw opsiwn i chi'n astudio yn eich ysgol chi. Felly, beth sydd angen arnoch? Wel, wrth gwrs, pan fyddwch chi'n cyrraedd yr ystafell arholiad, bydd angen copi o'r papur arholiad sy'n berthnasol i'r astudiaeth y gyfnod rydych chi wedi gofrestru amdano. Wrth gwrs, gwiriwch bod y cyfnod hanesyddol yn gywir. Prin iawn mae camgymeriadau yn digwydd, ond mae'n bwysig iawn i wirio o flaen llaw cyn cychwyn yr arholiad. Bydd hefyd angen llyfryn ateb cybac arnoch chi, gyda llinellau ar darn o bapur A4. Bydd angen beiro di. Byswn ni'n argymell i chi fynd uwcholeuwyr neu beiros neu pensiliau lliwiau gwahanol, a na i esbonio pam yn y man. A wedyn, os ych chi'n ymarfer y papur arholiad adre, sicrhewch bod chi cloc mwyn cadw cofnod yr amser. Mae'n bwysig iawn eich bod chi'n gwybod beth ych chi'n gallu cyflawni o fewn cyfnodau o amser penodol. Wrth gwrs, yn yr arholiad ei hun, bydd cloc ar y wal, ond ni fydd modd i chi fynd â oriawr i fewn i'r ystafell arholiad. Felly, beth ydy strwythur yr arholiad? Wel, mae'r arholiad yn uned 4 yn cynnwys un cwestiwn ffynhonnell gorfodol, a wedyn dewis rhwng 2 gwestiwn traethawd, a bydd yn para tua 1 awr 45 munud. Mae'r tua yna achos, wrth gwrs, mae rhai pobl yn cael amser ychwanegol. Gwiriwch gyda'ch athrawon os ych chi'n gymwys ar gyfer amser ychwanegol. Mae'r amcanion asesu yn profi amcan asesu 1 a 2 gyda disgrifiad i'r disgyblion o beth yw amcan asesu 1 a beth yw amcan asesu 2, a mae dadansoddi ffynhonnell yn ysgrifennu traethodau'n ganolog i'r arholiad heb ddileu gwybodaeth wreiddiol. Ar gyfarwyddiadau'r papur, bydd y papur yn dangos yr cyfarwyddiadau hanfodol i ddeall sut i fynatu gybwlhau yn gywir. Ond swn i'n mawr obeithio erbyn i chi gyrraedd yr ystafell arholiad yn tymor yr haf, eich bod chi'n gyfarwydd iawn ar papur arholiad. A dwi'n dweud o hyd i fy nisgyblion, y ffordd orau i paratoi ar gyfer y papur hon ydy ymarfer cyn bapurau. Ia ymarfer arholiad ac ymarfer adolygu'r cynnwys, ond y brif peth bydd yn helpu chi bydd ymarfer y papur arholiad. A dyna lle mae amseru a rheoli'r amser yn dod i fewn. Mae deall pa mor hir i dreulio ar bob un cwestiwn yn helpu chi fel myfyrwyr i reoli eich amser yn effeithiol yn ystod yr arholiad. I wybod bod chi ddim yn clusnodi gormod o amser i un papur neu un cwestiwn, a wedyn bod chi'n brin o amser ar gyfer yr arholiadau eraill, y cwestiynau arholiad eraill. A wedyn cwestiwn gwirio gwybodaeth. Mae'r cwestiwn gwirio gwybodaeth yn sicrhau bod myfyrwyr yn sylweddoli pwysigrwydd o reoli amser a deall cyfarwyddiadau. Nawr, te paham mae angen uwcholeuwyr arnoch chi? Wel, dwi'n berson sy'n yn weledol iawn yn dysgu, a byswn i'n dweud bod rhan fwyaf yn ysgyblion ni yn meddwl yn yr un ffordd. Felly, beth am roi go arni weld os mae'r uwcholeuwyr yn helpu chi i allu rhannu'r cwestiwn arholiad mewn i rhannau. Felly, swn i'n annog chi i danlinellu geiriau allweddol yn yr cwestiwn arholiad. Y reswm am hynny ydy, dan bwysau arholiad, mae'n anodd iawn weithiau i weld beth ydy manion y cwestiwn. Felly, mae uwcholeuo rhannau o'r cwestiwn arholiad wir yn eich buddio chi i allu deall y gwahanol rhinweddau, ond hefyd i gadw o'r ffocws o ran beth mae'r arholwr yn mynd i farcio. Mae'n helpu chi ddeall cyd-destun a phriodleddau yr ffynhonnell i helpu werthuso yr ffynhonnell a defnyddioldeb a'i gywirdeb. A mae hefyd yn helpu i chi i annog chi i feddwl yn feirniadol am y dasg a chynnwys y ffynhonnell. Nawr te, plis darllenwch y ffynhonnell yn ofalus heb rhuthro. Nawr,
Falle bod chi'n meddwl, wel dyna beth hirt i ddweud ar gyfer cyngor arholiad. Ond dan bwys arholiad, falle cofiwch nôl i'r cwrs TGAU, dan bwys arholiad weithiau chi'n teimlo am gymaint o bwysau amseru eich hunain. Mae e werth glustnodi'r amser hynny mwyn deall y cwestiwn a dall y ffynhonnell yn ofalus, achos yn y ffynhonnell mae'ch atebion chi. Cofiwch nodi gwerth a chyfyngiadau, y pwyntiau allweddol y ffynhonnell, i ddeall ei gwyrdeb a'i gyfyngiadau. A wedyn eto, defnyddiwch pensil lliw neu uwcholeuwyr ar gyfer nodi unrhyw beth sy'n debyg neu'n wahanol, a nodweddion arbennig yn glir ac yn drefnus. Nawr na i ddangos i chi enghraifft o sut byswn ni'n mynd ati i wneud hyn. Cwestiwn dwi'n derbyn yn aml iawn gan fy nisgyblion yw sut ydw i'n cynllunio ac ateb y cwestiynau. Y broblem ydy, os ni'n rhoi sgerbwd i chi falle fel chi wedi arfer gyda yn mlwyddyn 7 a 9 neu hyd yn oed falle yn TGAU, mae'ch ateb chi yn rif ac ynyddol. Felly mae angen i chi wir fynd ati i ddeall y cwestiwn. Mae trefnu gwerth a chyfyngiadau cyd-destun mewn tabl yn gallu helpu i gliro'r gwybodaeth yn glir a systematig. A mae hefyd sicrhau defnyddio ffynonellau yn ddoeth gan osgoi restri normodol a defnyddio gwybodaeth gyffredinol a phynodol yn effeithiol. Llwch chi greu casgliad cryno sy'n yn uno'r dadleuon ac yn sicrhau bod y wybodaeth yn cael ei gyflwyno'n glir ac yn effeithiol. A wedyn chi'n dod nôl i'r pwynt yma, po fwyaf o gwestiynau chi'n ymarfer, nawr dwi erioed wedi dod ar draws athro bydd yn dweud na, does gen i ddim amser i farcio hynny. Mewn gwirionedd, sef yn ysgyblion ni yn dod i fi gyda, o mis dwi wedi wneud hyn, dwi'n gwybod bod e ddim yn waith cartre, ond ti'n meindio cael cipolwg dros ti, byswn ni yn falch iawn o allu marcio'r gwaith hwnnw. Felly dwi'n siŵr bod y cyfle yna gyda chi gan eich athrawon i farcio unrhyw beth ychwanegol i chi yn penderfynu wneud. Felly dyma enghraifft i chi o beth fydd ar flaen y papur arholiad. Dyma yr opsiwn ar gyfwng canol oes y Tuduriaid yng Nghymru a Lloegr tua 1529 i 1570, a wedyn rhan 2 y sialensau sy'n wynebu Mari ac Elizabeth tua 1553 i 1570. A dyma fwy o enghreifftiau fan hyn i chi, falle bod rhain yn berthnasol i chi. Fe fyddwn ni yn mynd ati edrych ar un enghraifft o hyn, ond cofiwch, dim ots os dyw ddim yn berthnasol i chi o ran y cyfnod hanesyddol, bydd y sgiliau dal yr un mor bwysig. So mae gyda ni opsiwn fan hyn, brenhiniaeth gwrthryfel y Gweriniaeth a rhyfel cartref. Opsiwn arall, diwygio ffrotest yng Nghymru yn 1783 i 1848, a rhan 2 y protestiadau yn amlwg o blaid diwygio cymdeithasol, a wedyn yr opsiwn arall gwleidyddiaeth a chymdeithas yng Nghymru a Lloegr tua 1900 i 1939, a wedyn y sialensau economaidd a chymdeithasol yng Nghymru a Lloegr ar ddechrau, 1918 i 1939. Y pethau chi fod yn ymwybodol ohonyn nhw ydy rhif yr uned yr opsiwn, fel nes i sôn, gwiriwch hynny'n gloi, prin iawn mae camgymeriadau'n digwydd, ond chi ddim eisiau bod mewn sefyllfa lle falle 10 munud, chwarter awr mewn i'r arholiad chi'n sylweddoli, o nid dyma'r gwrthryfel fi wedi arfer gyda mae'r dyddiadau fan hyn yn anghywir. Teitl yr opsiwn, dyddiad ac amser yr arholiad, jyst i atgoffa chi, mae gen i 1 awr 45 munud, oni bai bod gyda chi amser ychwanegol. A felly gwiriwch gyda'ch athro flaen llaw. Arwch wybod i'r gorychwilwyr. Falle fyddwch chi mewn ystafell ar wahân os fydd gyda chi amser ychwanegol, ond gwiriwch gyda'r gorychwilwyr. Dyma faint o amser ychwanegol dwi'n cael, faint o'r gloch dwi'n gorffen yr arholiad yma, os ych chi'n ansicr. Un o'r pethau allweddol mae angen i chi gadw golwg amdanyn nhw cyn dechrau adolygu a pharatoi'r arholiad yw'r defnydd o derminoleg gorchymyn ar gyfer cwestiynau AA2. Mae hyn yn cael ei ddangos fel hyn, felly darllenwch yn ofalus, a gan gyfeirio at y ffynhonnell a defnyddio hyn mae ymgeiswyr yn ei ddeall, bydd yr ymgeisiwr, sef chi, yn asesu gwerth tair ffynhonnell sy'n astudio mater penodol. Gan ddefnyddio'ch dealltwriaeth a o'r cyd-destun hanesyddol, aseswch werth tair ffynhonnell i hanesydd sy'n astudio ... Reit, y tasg fer i chi fan hyn, beth ni'n licio i chi wneud, mae yna enghraifft o gwestiwn arholiad fan hyn.
Tanlinellwch neu uwcholeuwch y geiriau allweddol yn eich barn chi. Pa rhan o'r cwestiwn yma sy'n bwysig? Aseswch gwerth i hanesydd. Ydy'r ffynhonnell yn helpu neu rwystro yr unigolyn neu'r unigol ar y cyd? Ydy cyd-destun hanesyddol? Beth yw cyd-destun hanesyddol y cyfnod? Beth yw cyd-destun pob ffynhonnell? A pa heriau wynebodd Elizabeth? Nawr, dyw hwn ddim yn annhebyg i be nathoch chi yn y cwrs TGAU, ond fan hyn mae angen i chi fynd ati i asesu tair ffynhonnell. Nawr, ychydig o eiliadau i chi fynd ati i uwcholeuo prif rannau'r cwestiwn hon, a dewn ni nôl i weld os i chi wedi uwcholeuo y rhannau dwi wedi uwcholeuo. Nawr, dyma enghraifft o'r ffynhonnell cyntaf, ffynhonnell A. Cofiwch, peidwch â rithro at y papur. Fel nes i sôn, mae'r atebion yn y ffynhonnell, felly os na bod chi'n clusnodi'r amser i ddarllen y ffynhonnell yn ofalus, chi'n colli allan ar gyfle i ateb y cwestiwn. Enghraifft hefyd fan hyn o ffynhonnell B. A enghraifft fan hyn o ffynhonnell C. Nawr, mae croeso chi wasgu pause ar y fideo yma mwyn darllen y ffynhonnellau yma yn fanwl os maen nhw'n berthnasol i'ch opsiwn chi. Ar ôl i chi ddarllen y ffynhonnellau ac ystyried y cwestiwn unwaith eto, falle hoffech chi wneud nodiadau byr am werth y ffynhonnell, arwyddocad a cyd-destun cyffredinol, a phenodol ar y mater yn y cwestiwn. Byswn ni'n mynd ati i wneud hyn achos mae'n torri lawr y ffynhonnell. Dyma ni'n dangos rai pwyntiau nodi i roi syniad i chi. Nid yw'n gyflawn, felly sylwch hefyd fod y ffynhonnell yn cynnwys deunydd difrifol am le menywod mewn cymdeithas a bod ni'n teimlo bod e'n anerbyniol heddiw. Dyma enghraifft o rhybudd y gawsoch yn gynharach. Felly mae gennych chi gwerth, cyfyngiad a pwyntiau. Dyna'r prif bethau sy'n licio gweld eich bod chi'n uwcholeuo neu arddangos yn glir cyn cychwyn ateb y cwestiwn. Nawr, dyma enghraifft falle o rhywbeth fel buasech gwaith chi yn edrych fel ar y diwedd. Mae'r sylwadau isod yn dangos sut gallai'r ffynhonnell edrych pan fyddwch chi wedi anodi. A mae uwcholeuo ar yr arwyddion gweledol wedi gosod yr hap, felly falle bod hyn yn ffordd da i chi i ddechrau ymarfer cyn ysgrifennu eich traethawd. Nawr, cofiwch fi yn sôn, y peth gorau gallwch chi wneud ydy mynd ati i ateb cwestiwn traethawd. Ond os ych chi'n brin o amser, mae'n gwneud enghraifft ac ymarfer fel hyn a nodi yr prif bwyntiau yn y ffynhonnellau, gweld sut maen nhw'n lincio i'w gilydd, ydyn nhw'n debyg i'w gilydd, ydyn nhw'n wahanol i'w gilydd, pam, yn ffordd hynod o effeithiol os na bod gyda chi awr a 3/4 awr i allu ateb y cwestiwn arholiad sef yn y papur. Mae modd nodi'r pwyntiau yma'n gyflym, gweld yn yr enghraifft yma mae ffynhonnell A a ffynhonnell C yn sôn am yr un fath o bethau lle mae ffynhonnell B yn wahanol iawn i'w gilydd, ac yn nodi beth oedd y gwahaniaethau yna, cymharu'r beirniadaethau yn ffynhonnell B. Nawr, bydd modd i chi yn bendant cael gafel yr rhain ar wefan Cybac. Mae'n nifer fawr o gyn bapurau. Ond mae hefyd modd i chi gofyn i'ch athrawon chi am gopïau. Bydd eich athrawon chi wedi casglu, falle nid o reidrwydd o gyn bapurau, ond o'i gyfoeth nhw o adnoddau, wedi casglu pethau at eu hyd. Falle bod chi wedi mynd ati a nodi nhw yn y dosbarth, ond dwi'n siŵr bydd eich athrawon yn hapus iawn i rhannu copïau gwag jyst gyda'r ffynhonnellau arnyn nhw o'r cwestiwn arholiad mwyn i chi ymarfer hyn adre. Nawr, mae'n bwysig bod chi yn adnabod y termau mae'r cwestiwn yn gofyn i chi ateb, mor effeithiol â phosib. So, trafodwch, gwerthuswch, pa mor effeithiol, pa mor arwyddocaol, pa mor llwyddiannus ac i ba raddau. Nawr, mawr obeithio bod chi yn gyfarwydd â'r terminoleg yma o uned 1 ac o uned 3, achos maen nhw'n holl bwysig ar gyfer yr unedau hynny. Ond ewn ni drostyn nhw'n gyflym jyst i ail atgoffa chi o'r termau gorchymyn. Nawr, trafodwch. Beth mae trafodwch yn ei olygu? Byddwch yn canolbwyntio ar y prif syniad yn y cwestiwn
ac yn ffurfio dadl sy'n cael ei ystyried mewn perthynas â ffactorau eraill. A eich nod fan hyn yw i llunio barn gyson a chytbwys. Gwerthyswch. Byddwch chi'n canolbwyntio fan hyn ar prif syniad y cwestiwn ac yn pwyso a mesur ei effaith neu rôl yn erbyn ffactorau perthnasol eraill. Eich nod fan hyn yw i gynllunio barn gyson a chytbwys, a os ych chi wedi gwylio fideos ar gyfer 1.1 a 1.3, fyddwch chi'n clywed fi yn sôn am pa mor bwysig ei fod i gyrraedd y casgliad, a dyma lle gallwch chi i gasglu'r holl syniadau yn ystod y traethawd. Ond barn gyson ydy bod y barn yna neu'r safbwynt yna yn glir trwy gydol y traethawd. A tip bach i chi, ar ôl i chi orffen y traethawd, ewch ati i'w choleuo, be bynnag yw'ch barn chi ar diwedd y casgliad, ewch ati i'w choleuo faint o weithiau chi wedi sôn am hyn yn ystod y traethawd. A os ych chi ond yn sôn amdano fe yn y cyflwyniad ac ond yn sôn amdano fe yn y casgliad, dyw hynny ddim yn ddigonol, achos dyw'r barn ddim yn glir trwy gydol y traethawd. Mae rhaid i chi sôn amdani trwy gydol y traethawd. Pa mor effeithiol? Byddwch chi'n cynnig dadansoddiad wedi gefnogi'r mater dan sylw, ac fan hyn fyddwch chi'n edrych ar ei gryfderau a'i gyfyngiadau. Byddwch chi'n gyfarwydd iawn ar gyfer cyfyngiadau yn yr uned hon. Byddwch chi'n canolbwyntio ar y brif syniad ac yn sôn am ei effeithiolrwydd gan bwyso a mesur, nid cymharu, pwyso a mesur yn erbyn ffactorau eraill, falle bod nhw'r un mor effeithiol, neu'n llai effeithiol, neu'n effeithiol yn hir dymor, yn tymor byr ac yn y blaen. Ac eto, eich nod yw i gasglu barn gyson a chytbwys. Dwi ddim eisiau darllen traethawd yn dweud dyma eich barn chi, dyma eich safbwynt chi, ac erbyn cyrraedd y casgliad bod chi wedi newid meddwl. Dyw hwnna ddim yn dderbyniol erbyn i chi gyrraedd uned 4. A fydd hyn yn cael bod fe geith effaith fawr ar sut mae'r bandiau a'r amcanion asesu yn cael ei farcio. Pa mor llwyddiannus? Fan hyn fyddwch chi'n llunio barn ar lefel llwyddiant. A pwyso mesur yn erbyn pethau eraill oedd falle yn llwyddiannus neu'n llai llwyddiannus. I ba raddau. Mae disgyblion yn licio hwn achos mae yn enwedig yn 1.1 a 3, mae fe'n term sy'n eitha cyfarwydd iddyn nhw. Fan hyn fyddwch chi'n edrych ar ei bwysigrwydd gan bwyso mesur yn erbyn ffactorau eraill oedd falle'r un mor ffeithiol neu'r un mor bwysig, a wrth gwrs barn gyson a chytbwys erbyn y casgliad. Felly top tips ar gyfer uned 4. Cofiwch canolbwyntio ar y cwestiwn a osodwyd. Cofiwch trefnu eich dadleuon yn rhesymegol fel ei bod yn ffurfio ymateb cydlynol. Cofiwch dadleuwch y cwestiwn fel mae'r term gorchymyn yn eich cymell chi'n wneud i ba raddau, pa mor llwyddiannus ac yn y blaen. Ewch nôl dros y termau gorchymyn yna os ych chi'n ansicr ohonyn nhw. A pinnau os chi'n wneud ychydig o ddyfarniadau trwy gydol eich ymateb, mae'n rhaid i chi ddod i gasgliad. Casgliad, mor bwysig ar gyfer cael mynediad i'r bandiau top. Dwi wedi cael nifer fawr o ddisgyblion, yn enwedig dan y modd arholiad neu ffug arholiad, yn sgwennu ateb hynod o soffistigedig, ond heb gyrraedd y casgliad, a mae wir yn effeithio pa band mae gyda nhw mynediad tuag ati. A cofiwch barn gyson trwy gydol eich ateb. Peidiwch da chi newid eich meddwl chi ar y diwedd. A felly pob lwc i chi, pob lwc yn yr arholiad. Cofiwch ail ymweld â hyn, yr cyflwyniad yma, falle wrth i chi adolygu, ond hefyd jyst cyn i chi fynd mewn i'r arholiad i gadw chi ar ffocws bod chi ddim yn colli trac a bod chi'n cofio yn union sut mae'r arholwr yn marcio eich gwaith chi ac am beth mae'r arholwr yn edrych amdani. Felly pob hwyl a phob lwc.